Cas paub hov na, hov yog dlha ceev nrooj ces kuv twb tsis pum hab, tsis pum hneev. Tshuab tshuab los hov ntshe mov kuv moog tsawv plab, tu nroo plab moog. Nws tshuab tshuab tes ntshe nws khaub tam sim hov. Cov npua pum yus tshuab tshuab los. Twb tsis hnov moog kev, hnov tshuab tshuab pluj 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 tod. Tshuab tshuab kawg tias koj has peb xwb na. Yij koj sawv tseg lawv qab xwb los yog? Thaum yuav txug nplua qhov na es cov koog has tsawb koj hais na yog, ces kuv tseem ua xoom ua xais tias ub tsam npua lam taws no, kuv maj mam, kuv nyuam qhuav maj mam xav tau tias maj mam no ces ntshai kiag kauj ruam maj mam zog xwb ces kuv tseem txug xauj no tub hneev hle hlo hov ces hu me hov xwb mog. Yog tas tus npua tsis dlhau, yog tus npua qeeb zog no ces tus npua dlhau plaws ces tus npua tawm plaws os. Tsis lav li hab os qhov ko. Npua lug tim luag npua yeej tsis tim dlha ceev, nws maj mam lug tim tas yug. Qhov dlha ceev dhau pem lug na. Ces yog tus npua qeeb zog ces tus npua ua qaab kag, tab sis mas tsis pum. Tus hov mas coj nws moog li ob xyoos tom ntej no mas tua tau lawm. Tub tau ntshe rov qab moog phaj cob tes ntshe npaj no moog fawb tes saud puas dlim lug. Nyob pem tsev no twg moog caum kev pais, kev qoog no tuaj plho yom. Hab ntu ntawm pos puab hov mas yog ib leeg moog tau ntuj tau luag. Ces twb tsis moog hluas nkauj na, koj pheej moog li. Tab sis kuv hais yog tas yus moog tsis tau luag. Tham pab yab, tham naib, tham naib, tham naib xwb. Ab naib las, ab nplais, ab nplais. Tham pab yab tus ntxhais xav xav hov. Ua tus xav ua tus laus laus, kaus hniav no ces cug kib suav cov, kib suav cov ntag. Ho lub pob tw mas tsis paub hais. Tus neeg ces yog tus, yog li, rau qhov cov sawv muab pav ob sab tes no ces mus txog. Tus neeg mas tuag mas tseev ua li cas. Yawg mus khub fais puag tim cav tas. Rau qhov yawg yog tus laus zog, yawg yog tus paub siv lub cav ntawd thiab xwb no na. Ces tib co hluas thiab xwb ces lawv kom yawg ua tus nyas zaum no thaj tuaj ces yawg ua tus tua cav thiab xwb no ces ntshe nws ntawd twb tsis muaj qhov chaw ntxuav tau na. Ces yawm es tsav tsheb ntais ces ntshe yawg nyob tom nej mas. Tsis xa los ib yuav tsum txheem thiab na. Ub, me tej teb chaws no thiab nws, hab tshuab tim txiv teb chaws coj lub roob tej tus xeb kaub yim lub dlaws tus xeb yog peb kwv tij tus tub tuaj yog noj yog haus. Noj tshais hu me ntsis peb noj noj pov hwm hau pov yawm kom peb moog laj faab tsis pub mob plab moog qaab hau tsis pub dlais hau no lawm. Thaij yog laig dab no, thaij no peb noj tshais na, tab tom ntov pob ntoo rau pog khoob yawg khoob. Tus pob ntoo tag nkaus nkaus ncaus hab. Peb zos muaj cov txiv qhia av rau tsis qhaub thaj rau.